Everyone, welcome to my channel. Welcome to my house garden in pot. ໂອເຄ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ຈະມາປູກຕົ້ນຜັກຂະ ພາສາລາວຕົ້ນຜັກຂະເນາະ ຫຼືວ່າຕົ້ນຜັກຊະອົມພາສາໄທ ຈະມາປູກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂ້ອຍຊື້ມາແຕ່ວັດ 20 ໂດລາ 20 ໂດລາ ແລ້ວກໍມີກະຖັງລຽບຮ້ອຍ. ມາປູກນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນວ່າອັນປູກອັນນັ້ນອັນນີ້ນະ ຕ້ອງເປັນຂີ້ດິນໜຽວ. ຂ້ອຍກໍໄປຈົກຂີ້ດິນມາ ຂີ້ດິນແທ້ໆເນາະ ມາປູກກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າຜັກຊະອົມນີ້ ຫຼືວ່າຜັກຂະນີ້ນະ ເຮົາປູກໄວ້ ເຮົາໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ ໄດ້ກິນແຊບສະບາຍດີ. ແຕ່ວ່າຂ້ອຍປູກຕົ້ນໄມ້ຢູ່ໃນເຮືອນ ມັນກໍເກີດດີເດ້ພີ່ນ້ອງ ງາມໆ ເຮັດໃຫ້ເຮົາ have fun, enjoy the view, guys. So beautiful on my plant. I just love, I'm not change for nothing, okay? Love my plant so much. So let's go plant this plant name ຜັກຂະ the name plant ຜັກຂະ or Thai language call ຜັກຊະອົມ. ມາ ໄປປູກກັນເລີຍ. ໂອ້ຕາຍ oh my god ໄປປູກກັນເລີຍ. ໂອ້ let's go, let's go ພີ່ນ້ອງເອີຍ let's go, let's go, let's go ໄປປູກກັນເລີຍ. ຂີ້ດິນຂ້ອຍກະມາລຽບຮ້ອຍ ຕຽມຕົວມາລຽບຮ້ອຍ. ຂີ້ດິນກໍຂີ້ດິນຂອງທຳມະຊາດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທຳມະຊາດ. ໂອເຄ ໄປເອົາຂີ້ດິນມາກ່ອນ. ໂອເຄ guys ປູກກໍບໍ່ມີອີ່ຫຍັງຫຼາຍ ເພາະວ່າຂີ້ດິນມັນກໍມີແລ້ວ ແຕ່ມັນແຫ້ງເນາະ. ຂ້ອຍກໍຊິໃສ່ຕື່ມ ໃຫ້ມັນຊຸ່ມມັນບານ ໃສ່ຕື່ມອີກ. ໄປໄດ້ກະຖັງນີ້ມາ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນ on sale 9 ດອນ 99. ໂອ້ ງາມ 9 ດອນ 99. ໂອ້ ເຫຼືອລົງ 8 ດອນ. ງາມເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຖັງນີ້ງາມ ຕາຮັກເດ. ໂອເຄ ຈາກ good Home Good ຈາກ Home Good. Okay, everyone, I get the dirt from the herb down there at the park. So because of this herb right here, I mean the dirt right here is they need the stick, very sticky. So the dirt from the Home Depot not very good. So I got this from here. I'm gonna mix. Gonna go ahead. But this is Mother Earth dirt in here because they say you need the Mother Earth dirt because they're sticky and then they hold on the root better. Okay, just put it in. And I have the eggshell. This eggshell, when I eat the egg, I save the shell, so I blend that, put in the bag. I'm gonna add on to cut the calcium to the eggshell. Mix with the dirt. They say they want the Mother Earth dirt. They don't want Home Depot dirt. So that's why I got it from outside and put in here because they need the more quality, like heavy, sticky, like heavy. They want heavy dirt, you know. So add it up some more. Put this eggshell, mix it for vitamin, calcium. Yeah, this is the leaf right here we can eat. ພວກເຮົາກິນໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກິນໄດ້. ໂອເຄ ແກງໜໍ່ໝອກໜໍ່ໄມ້ ຄັນເຮົາບໍ່ມີເວລາໄປຊື້ແຕ່ຕະຫຼາດກໍພໍຈຳເປັນເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ແກງໜໍ່ໄມ້ ເກັບຢູ່ໃນບ້ານໃສ່ ພໍທີ່ວ່າສຸກເສີນມາທົ່ວໄປ ບໍ່ໄດ້ໄປຮ້ານຕະຫຼາດ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປຕະຫຼາດໄທ ເຮົາກໍເອົານີ້ໃສ່ຊົ່ວຄາວເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ງາມເດ້ນີ້ນະ beautiful. ຫັກລະ ຕົວນີ້ຫັກລະ ເປັນຝຸ່ນໄປເລີຍ. ໂອເຄ ເປັນຝຸ່ນໄປເລີຍທຸກຄົນ ເປັນຝຸ່ນໄປເລີຍ. Okay, now water. ໃສ່ເທື່ອລະໜ້ອຍ ໜັກ ເພາະວ່າມັນຕ້ອງການ the dirt heavy, heavy dirt. First time I plant this plant, I always wanted because we eat this leaf. This leaf is benefit. I don't know what kind of benefit, but you can Google up. ຕົ້ນຜັກຂະ or the name is saom tree or ຜັກຂະ tree. ຜັກຂະ tree, that's Lao language. Thailand call saom, saom tree. Okay, guys, add some more water. Take time. Beautiful now. Very beautiful. Let the water going down and then put it back in the pot. I got the idea, everyone. Put this one, cover up the water. ຕັດ cut this one. Perfect. Perfect. Catching the water. Oh, yes. Beautiful. See that? Perfect. ມີປະໂຫຍດ ກະຖັງກະຕຸກນ້ຳເອົາໃສ່ນີ້ ເວລາ the water not gonna leaking, catching the water from here. ໂອເຄ ລຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ງາມຫຼາຍ. Okay, ready to put back in here. Oh, beautiful, perfect, perfect. Yes. Wow, perfect. Look at this. How cool is that? Beautiful. Wow, look at it. ຕົ້ນສະອົມເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຕົ້ນສະອົມ ຫຼືວ່າຕົ້ນຜັກຂະ ງາມຫຼາຍ. Beautiful. Wow, look at this. How plant benefits. Everything benefit to me. I can eat this or it can be the flower. ເປັນດອກໄມ້ກໍໄດ້ ເປັນຕົ້ນເຮົາກິນກໍໄດ້ ບໍ່ມີບັນຫາ ແລ້ວແຕ່ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນເກີດ. ງາມຫຼາຍທຸກຄົນ ງາມຫຼາຍ ງາມຫຼາຍ. Put in the front of the house. Let's go. Wow, that's beautiful, is it? Oh my God, beautiful. Perfect spot right here. Perfect. ເພິ່ນຕ້ອງການ the sun. Sun come up here. ງາມ. So beautiful. Okay, everyone. If you like this video, please thumbs up, subscribe to make me happy to show you more different plant from around the world, from Laos, from Thai, from whatever country, you know, it doesn't matter. This is a ຕົ້ນຜັກຂະ ຜັກຂະ plant, okay? Or you can say ສະອົມ plant. Okay, guys, thank you for watching. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງທຸກຄົນທີ່ຕິດຕາມ ປູກຕົ້ນຜັກຂະໃສ່ກະຖັງຢູ່ໃນບ້ານ. ເຮົາຢູ່ອາເມລິກາເນາະ ກໍບໍ່ມີສະຖານທີ່ ກໍໃສ່ກະຖັງກໍໄດ້ ມັນກໍເກີດງາມຄືກັນ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ພົບກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ຊົມໄປນຳກັນຫຼາຍໆຕົ້ນໄມ້ ຊົມໄປຫຼາຍໆ. ອັນນີ້ກໍຕົ້ນທັບທິມ pomegranate tree. Okay, I plant another day. That's beautiful still. And all my plants right here, guys, so beautiful. Tomorrow I'm gonna do over this key lime tree ຕົ້ນໝາກກູດ tomorrow. ຕົ້ນຜັກຕຳນຶງ ຜັກຕຳນຶງກຳລັງງາມພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຂຶ້ນຍອດຂຶ້ນຫຍັງເລີຍນີ້ນະ ງາມອີ່ຫຼີເດ້. ຕົ້ນໃບຍານາງ Oh my God. ເອົາ ຕົ້ນຫອມ ຜັກຂາວທອງ ຕົ້ນຫອມໃສ່ລາບ ມີຄົບເບິດ. ອັນຕົ້ນຜັກໜອກຄົບເບິດເລີຍ ອັນຕັດໄປກິນແລ້ວນີ້ນະ ງາມ. ຜັກອີເລີດກໍຍັງກຳລັງເກີດ. Oh my God, on and on. I don't know what to say. Back to my ສະອົມ or ຜັກຂະ. ຂອບໃຈທຸກຄົນເດີ ພົບກັນໃໝ່. ສະບາຍດີ ຫຼືວ່າສະຫວັດດີ. ບາຍບາຍ.